Menntafyrirtæki ársins 2017 Alcoa Fjardaál, stærsta innfyrirtæki landsins. Það staðsett fyrir austan á Reyðarfirði og á þessu ári tíu ár frá því að hóf starfsemi. 530 starfsmenn vinna hjá fyrirtækinu, auk fjölda verktaka. Metnaður lagður í menntun, þjálfun og fræðslu starfsfólks á hverjum degi. Og í allri okkar nálgun að þá fólkið okkur mjög mikilvægt. Við framleiðum fyrir viðskiptavinin, útrýmum sóun og fólkið burðarásinn. Þessi þriðja regla, hún eiginlega drifkrafturinn í okkar starfsemi, það að fá þáttöku og helgun alls starfsfólks til þess að finna vandamál, leysa vandamál, til þess að vinna stöðugt í umbótum og til þess að ná framúskarandi árangri á öllum sviðum fyrirtækisins. Það tekið vel á móti nýju starfsfólki. Í nýlega fræstan umhverfis, heilsu og öryggismál í forgrunni og við leggjum mjög mikla áherslu á að auka vitund starfsmanna í þeim málflokki. Ávallt unnið að því að lágmarka áhættu. Hámarkshraði farartækja inni í verksmiðjunni til dæmis 10 km á klukkustund og það flautað fyrir horn til að láta vita ferðum sínum. Gönguleiðir afmarkaðar og allt fer fram samkvæmt settum reglum. Gott skipulag á hlutunum og hópar innan fyrirtækisins vinna saman að ólíkum verkefnum eins og vel smurð vél. Ég myndi segja að skipulagið lykillinn að velgengni í þjálfun og símendri. Hjá fyrirtækinu hefur verið starfræktur stóriði skóli frá haustinu 2011. Hann samstarfsverkefni Fjardaáls, Austurbrúar og Verkmenntaskóla Austurlands og skiptist í þriggja annað framhaldsnám. 50 nemendur stunda nám við skólan á hverjum tíma. Því betri þekkingu sem við höfum, því betri starfsmenn verðum við og svo fáum við líka reynsluna og fyrir mig persónulega þá fekk ég einingar til dæmis til þess að koma mér í gegnum stúdentinn. Mér vantaði nokkrar einingar þannig að ég komst inn í háskólabrú eins og hún kölluð, kláraði þar og núna í háskóla. Þetta svona ýtti mér svolítið af stað. Alcoa Fjardaál og Sveitafélagið Fjarðabyggð hafa á undanförnum árum unnið að því að efla áhuga ungs fólks á Austfjörðum á verk- og tæknimenntun. Kennarar fengu sérstaka þjálfun og aðstaða til kennslu var bætt, námsframboð á verklegum valgreinum var aukið og nemendur hvattir til nýsköpunar auk þess sem þeim var boðið að heimsækja Fjarðaál og kynna sér starfsemi fyrirtækisins. Verkefnið hefnaðist mjög vel en fjöldi þeirra sem vildu verk- og tækninám að loknum grunnskóla tvöfaldaðist aðeins þremur árum, eitthvað sem atvinnulífið hefur lengi kallað eftir. Í grunnskólanum til dæmis lögðu mikla áherslu á það að auka verklega kennslu í eðlis- og efnafræði, en hún hafði dottið tölvert niður og við með svona lauslega mælingu þá sáum við að það var svona 15% af tíma nemanda í eðlis- og efnafræði tímum sem var að fara svona í verklega kennslu. Þegar upp að staðið þegar voru mælaði þarna í lokin á þessu verkefni þá var það það bil 50% eins og við stemdum að. Þannig ég held að þetta sé semst bæði gott fyrir atvinnulífið en einnig fyrir skólastarfið því að það verður fjölbreyttara nám sem að fer fram í skólanum. Það getur þó reynt á að vera stórt fyrirtæki í litlu samfélagi. Alcoa Fjardaál stórt fyrirtæki, staðsett ein fyrirtæki landsins og staðsett fyrir austan í litlu samfélagi og við gerðum okkur fljótlega grein fyrir því að við þyrftum að gera þetta svolítið sjálf, við þyrftum að huga að námsmönnunum okkar svolítið sjálf. Á hverju sumri eru ráðnir 120 sumarstarfsmenn hjá Fjardaáli sem eiga framtíðina fyrir sér. En þeir geta fengið námstyrk frá fyrirtækinu. Við reynum hvað við getum að fylgja þeim vel eftir, við fylgjumst með þeim í námi og ef þau sýna okkur áhuga, að þá reynum við að grípa þau að sjálfsögðu sem allra fyrst. Og þannig hafum við menntað okkar verkfræðinga og tæknifræðinga og fleira fólk, viðskiptafræðinga og hagfræðinga í gegnum svona kanal. Við erum með yfir 100 einstaklinga með háskólamenntun, við erum með fólk með innmenntun og við erum með fólk með mismunandi bakgrunn úr lífinu. Það eru allir sérfræðingar hjá Fjardaáli, sama hvort að þeir vinna í tækniteymi eða í framleiðslu, allir leggja sitt á mörkum. Starfsfólk hvatt til þess að leita sér nýrar þekkingar og vaxa í starfi. Stjórnendur líta á það sem fjárfestingu og forstjórinn ætlar ekki að hætta á toppnum þó svo titillinn menntafyrirtæki ársins sé kominn í hús. Nei, leiðin liggur alltaf upp á við, það bara sannarlega hvatning að fá þessi verðlaun, virkilega gaman viðurkenning á því sem að við erum að gera, en við teljum bara þetta vera leiðina til þess að ná árangri í starfsemi fyrirtækisins. Og þegar öllu á botninn hvolft, blasir kjarninn í mennta- og fræðslustarfi Alcoa Fjardaáls við.
Ég myndi segja þáttaka og tækifæri fyrir alla, konur og kalla.